Mendipatalona Vande Bharat rail-ko watna miksongenga. Shillongona railway line-ko ra·bana miksonganiko raken jegalaniko nikna man·genchimoba, ministry 2023 2024 financial year-o ultra modern Vande Bharat train ba rel gariko Mendipatharo watna miksongenga. Rama jal·angko namdapatna aro network-ko bareatna jotton ka·anio Indian Railway bolgittam ultra modern Vande Bharat Express train-ko Tripura, Jammu Kashmir aro Meghalaya a·dokona watna gita tikaaha. Iarangna agreba Indian Railway uandakgipa 75 rel garirangko mikkang bilsi 2024 jaoni parakatna miksongenga. Gital version Vande Metro aro Vande Bharat Sleeper car-koba parakatna miksongani donga ine Railway Ministry parakataha. Prime Minister Narendra Modi dingtang dingtang a·dokrangna, Kerala, West Bengal, Tamil Nadu, Rajasthan aro dingtang dingtang a·dokrangna rama jal·ang connectivity-ko bilakdapatna ba namdapatna gita gital bolsku Vande Express-ko a·bachengate on·ataha. Indian Railway-ni aganani gita ia gital rel garirang namen ta·rakgipa ong·ani gimin songregiparangni somoiko namen gitchata ine Indian Railway Ministry parakataha. Education Minister Rakkam A Sangma NEHU campus-o ragging ka·ako jegalata. NEHU Tura campus-ni hostel-o saksa Nagaland-ni student-ko ragging ka·gipani mamlao kakket ong·chongmota ong·ode, ian ra·chakna man·gijagipa ong·a, obosta aro dos dakgiparangni kosako ja·ku de·na nanga ine Education Minister Rakkam A Sangma Sonibar salo aganaha. Ia mamlako da·onaba sandikuenga. Uni gimin ia mamlako name dake talchenggijade kattako kuatna namkujawa. Jeba ong·bo iandakgipa obosta skang salrango maming saloba ong·a dongja, uni gimin ia obosta ong·chongmota ong·ode iako raken jegalata ine minister aganataha. Batanggimin October jani 8 tariko Nagaland-oni Tura NEHU campus-o agri businessman-ko poraigipa first semester-ni student-ko Tura NEHU campus-o Arbella hostel-o sakbonga sakdok senior-rang ganding chinding gri chrokataha. Dukko ga·akgipa ba ragging ka·ako man·gipa student hostel-ni protocol Dr. Jino Sangmana chiti seachi badi ka·ani ja·mancha ia obosta ong·ako uina man·aha. Indake NEHU authority ia mamlako sandina a·bachengaha. Shillongoni investigation team-ba Tura campus-ona sokenge mamlako sandiaha. Minggipin university-ni gita ia mamlao sandiao sakkirangko man·jani gimin aro West Garo Hills Police baksa agangrikjani giminba university-ko ong·a obostako dona jotton ka·enga ine matnangtokaha. Nagaland-ona iangpile dukko ga·akgipa student-ni 0 FIR ka·ani ja·mancha ia mamlako police-na sandina pakotaha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ko je izgubio oba roditelja, kaže, ostala mi je tetka. Nisu krivi samo oni što pucaju, krivi su i oni koji lažu, krivi su i oni koji su pristrasni, krivi su i oni koji šute, a takvih je puno i na istoku i na zapadu. Predsjednika Herbi Bavde i lično. Odavno u našoj državi nije bilo dignitetnijeg skupa kao što je ovaj. نفديك يا أقصى! بالروح، بالدم! Free, free Palestine! Free, free Gaza! I vodu, i struju, i sve! Stidite se! Stidite se! Koliko je ubijene djece? Šta se dešava? Da se dešava genocid! Mi moramo mijenjati ovaj svijet. Mi moramo biti glas naroda Palestine. A blinding flash of white light lit up the silver line. They came with everything.